Ah, Segun. Ha. How you dey? Okoro. Well, I happy say you come. How far? Man, as soon as I got your text, I rushed now. You say make I check you for FIB State. I have to rush you. But bros, wetin happen now? This plumbing work wey we dey do, you no like am again. Na gate man na you come begin do again. I no dey do gate man here. You no come do gate man. Why you no come tell my wife say plumbing work dey FIB State? Make I carry my work tool come. Na make we go do the plumbing work together. No be plumbing work carry me come here. Wetin carry you come here now? Bros, na my house be this. Surprise for your face, man. Ah, Okoro. Okoro, no tell me say you don join Yahoo Yahoo boys. You for tell me now. You never hear of win a home lottery? With 1,000 naira, you go fit get this kind of place. 1,000 naira? I go get this house? I am rushing to go and play my own win a home lottery. With that 1,000 you want to go and drink beer, why not carry that 1,000? Just put it, go to www.winahomelottery and put it there.